היום יום י"ט כסלו. ווי דער רבי האט איינגעשטעלט דעם היום יום לויט די הוראות פון פריערדיגן רעבן, איז דארף איינע פון די עניינים דארף זיין אז ס'דא די שיעורים וואס מ'האט קובע געווען שיעורים פון חת"ת, דערנאכדעם דארף דאס זיין א אוסף פון מנהגי חבד, און א פתגם אויף יעדן טאג, און דאס הייסט היום יום. איז אין יעדער היום יום הייבט אן דער רבי מיט דערמאנען די שיעורי חת"ת חומש תהלים תניא, חומש ווי מ'לערנט עס לויט די פרשת השבוע, און תהלים ווי מ'זאגט עס לויט די ימי החדש, און תניא ווי דער פריערדיגער רבי האט עס מחלק געוועזן צו די טעג פון יאר. דער ענין פון לערנען חומש בקביעות, הגם אז ס'איז דא פון אלטן רעבן אז ס'איז געוועזן א מנהג אז מ'פלעגט לערנען פרשת השבוע, פונדעסטוועגן איז דאס נאך נישט געוועזן א חוק, ס'איז נאך נישט געוועזן א קבוע'דיגער מנהג ביי חסידים. על דרך זה בנוגע צו תהלים, ביז וואנעט דער פריערדיגער רבי האט ניט איינגעפירט אין תרפ"ז אין דעם יאר פון דעם ארעסט, אז מען זאל זאגן תהלים יעדן טאג נאכן דאוונען די שיעורים וואס איז צוטיילט לויטן חודש, איז נישט געווען קיין מנהג חבד אז מען זאגט תהלים יעדן טאג. און על דרך זה תניא איז אויך געוועזן פון פריערדיגן רעבן וואס ער האט איינגעטיילט לויטן יאר, ווייל ביז דעמאלט ביי חסידים איז טאקע געווען א סדר אז מען האט געלערנט תניא אלע טאג, עם כל זה, עס איז געוועזן חסידים וואס האבן טאקע געהאט אזא סדר, אנדערע האבן געהאט א סדר וויבאלד א לקוטי אמרים איז צוטיילט 53 פרקים לויט די 53 פרשת השבוע פלעגט מען לערנען יעדער וואך דעם פרק תניא, און אנדערע האבן געהאט אנדערע סדרים, על כל פנים, אבער אז מען זאל צוטיילן דעם גאנצן תניא לויטן יאר, דאס איז געוועזן א חידוש פון פריערדיגן רעבן וואס איז איינגעשטעלט געווארן דורך דעם היום יום. איז יעדער היום יום הייבט זיך אן מיט די שיעורי חת"ת. אין היינטיגן פאל פון י"ט כסלו דערמאנט דער רבי פריער צוויי מנהגים. די ערשטע זאך איז אז י"ט כסלו איז געווען שבת פרשת וישלח אין תש"ג, זאגט דער רבי הפטרה חזון עובדיה, די הפטרה פון פרשת וישלח איז די נבואה און דער גאנצער ספר פון עובדיה וואס דארטן רעדט זיך וועגן יעקב ועשו, סיי ווי עשו האט געפייניגט יעקב און סיי ווי יעקב וועט האבן והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשו לקש, און דערנאכדעם ועלו מושיעים בהר ציון, איז דאס איז עניינים וואס זענען פארבונדן מיט פרשת וישלח און דאס איז מנהג הספרדים, ס'דא א חלק פון מנהג אשכנזים וואס זיי ליינען די הפטרה פון ועמי סלועים בהשם. א צווייטער מנהג, אין אומרים אב הרחמים וצדקתך. מ'זאגט נישט קיין אב הרחמים און צדקתך, י"ט כסלו איז דאך א טאג וואס מ'זאגט נישט קיין תחנון, און ווען ס'קומט אויס שבת זאגט מען נישט קיין אב הרחמים וצדקתך. נאך א מנהג, אין השליח ציבור מתעטף בטלית למנחה או למעריב, לא לשבת ויום טוב ולא בראש השנה. דער חזן צום דאוונען ווען ער שטעלט זיך צום עמוד מנחה אדער מעריב טוט ער נישט אן קיין טלית, נישט נאר אינדערוואכן נאר אויך ניט שבת ויום טוב און אויך ניט ראש השנה, פארשטייט זיך אז ס'חוץ יום כיפור, ווייל דאס איז על פי קבלה. וואס על פי קבלה איז, דער רבי דערמאנט עס אין ספר המנהגים, אז ס'איז א סכנה לויט כמה יש אומרים על פי קבלה, איז במילא איז ניט נאר אז מ'פירט זיך נישט אזוי, נאר בדווקא מ'זאל נישט אנטון קיין טלית, ווארום אין דער וועלט איז דאך דא א מנהג אז מצד כבוד הציבור איז דער שליח ציבור טוט אן א טלית, אויכעט צו מנחה און ביי אנדערע צו מעריב, על כל פנים אין מנהג ליובאוויטש איז א בפירוש ניט און ס'איז בהקפדה אויף נישט אנצוטון קיין טלית מצד די ענינים פון סכנה. דערנאכדעם שרייבט דער רבי, הילולא של הרב המגיד ממעזריטש ג' וישב תקל"ג ומנוחתו כבוד באניפאלי. י"ט כסלו איז דער טאג פון די הילולא יארצייט פון דעם מגיד ממעזריטש, וואס ער איז נסתלק געווארן דינסטאג פרשת וישב תקל"ג, און זיין ציון איז אין אניפאלי. נאך א דאטום, אדמו"ר הזקן יצא לחירות ממאסרו הראשון, י"ט כסלו ג' וישב תקנ"ט לפנות ערב. דער אלטער רבי איז ארויס פון תפיסה, ער איז באפרייט געווארן פון דעם ערשטן ארעסט, איז דאס געוועזן אום י"ט כסלו. דינסטאג פרשת וישב תקנ"ט אין אוונט. דאס איז מסתמא צו באווארענען ווייל י"ט כסלו גייט דאך צוזאמען מיט כ' ווייל די שלימות פון די באפרייאונג איז דאך געוועזן אין כ'. על כל פנים אבער אין אוונט איז ער ארויס פון דער תפיסה. איז די צוויי עניינים וואס מען פארבינדט דעם יארצייט פון דעם מגיד און די באפרייאונג פון דעם אלטן רעבן, איז אלע פרטים ווערן דא דערמאנט אז ס'איז געווען דינסטאג און ס'איז געווען פרשת וישב, ס'איז געוועזן מער נישט אין א הפרש פון עטליכע און צוואנציג יאר, אבער די אלע פרטים זענען ענליך און צוזאמען, דערפאר וואס איז באוואוסט אז דער מגיד האט געזאגט דעם אלטן רעבן אפאר טעג פאר זיין הסתלקות, ער האט אים אנגעכאפט פארן האנט און ער האט געזאגט אז י"ט כסלו איז אונזער הילולא, ס'איז א ענין של הילולא, הסתלקות פון א צדיק איז דאך א ענין פון הילולא, אזוי ווי א חתונה וואס ער ווערט דאך באשאנקען מיט גילוי אורות למעלה והשכר המלא וואס ער האט וואס ער האט אויפגעטון אין גאנצן לעבן, און על דרך זה די שמחה פון די באפרייאונג פון דעם אלטן רעבן וואס דאס איז דאך געוועזן לטובת פון הפצת החסידות, איז דאס ביידע עניינים פון הילולא און דאס איז פארבונדן איינס מיטן צווייטן. ממכתב רבינו הזקן, עס איז דא א בריוו פון דעם אלטן רעבן, ברם כגון דא צריך להודיע, עס איז נויטיג אז מען זאל לאזן וויסן כי יום אשר עשה השם לנו, יום י"ט כסלו, יום ג' שהוכפל בו כי טוב, דער טאג וואס דער אייבישטער האט פאר אונז געמאכט דעם גרויסן נס, וואס דאס איז י"ט כסלו, דינסטאג, וואס איז הוכפל בו כי טוב. יום הילולא רבה של רבינו הקדוש נשמתו עדן, דער יארצייט הילולא פון אונזער הייליגן רעבן, אונזער מיינט דאס ווייל ער האט דאך געשריבן דעם בריוו צו דעם בארדיטשובער צדיק, און זיין ביידע געווען תלמידים פון דעם מגיד, וכשקריתי בספר תהילים בפסוק פדה בשלום נפשי, ווען איך האב געליינט דעם פסוק תהילים אין קאפיטל נ"ה, פסוק פדה בשלום נפשי, קודם שהתחלתי פסוק של אחריו, איידער איך האב אנגעהויבן דעם צווייטן פסוק פון ישמע קול ויענם, יצאתי בשלום מהשם שלום, בין איך ארויס בשלום פון דעם אייבערשטן וואס עניינו איז שלום, מלך שהשלום שלו, איז דאס איז דאך דער פרי דער אלטער רבי האט דאך געשריבן דעם בריוו צו רבי לוי יצחק בארדיטשובער, און דארטן שרייבט דער רבי אז ס'איז געוועזן אין דער צייט פון די הילולא פון אונזער הייליגן רעבן, און דא איז ער מדגיש אז ס'איז געוועזן פדה בשלום נפשי, ס'איז געווען הוכפל בו כי טוב, דאס איז אלץ עניינים וואס ברענגען ארויס דעם ענין פון שלום, וואס איז דאך ידוע אז הוכפל בו כי טוב אין דינסטאג אין בריאת העולם איז דאך געווען דערפאר וואס דעם טאג פריער איז געוועזן דער רקיע וואס איז געוועזן ויבדל, ס'איז געוועזן א הבדלה, און יום שלישי איז געווען הוכפל בו כי טוב, ווייל על דרך ווי דער ענין פון שלום קומט דאך דורך דעם גורם השלישי עד שיבוא הכתוב השלישי, דער כתוב השלישי מאכט שלום צווישן צוויי אנדערע וואס קריגן זיך, איז ער מדגיש דעם ענין פון שלום, ער איז מדגיש דעם ענין. אז ס'איז געוועזן ווען ער האט געזאגט פדה בשלום נפשי, און ער האט געזאגט דעם דעם פארבונדן מיט דעם וואס 26 יאר שפעטער לויט נאך די הילולא פון דעם פון דעם מגיד איז געוועזן די גאולה פון דעם אלטן רעבן. ווייטער זאגט דער רבי. יום התוועדות וקבלת החלטות טובות בקביעות עיתים לתורה הנגלית ודברי אלקים חיים ברבים וחיזוק דרכי החסידות באהבת רעים. דער טאג פון י"ט כסלו איז א טאג וואס מען דארף פארברענגען, ס'איז א טאג וואס מען דארף אננעמען גוטע החלטות אין בנוגע צו קובע עיתים זיין אין תורה, סיי תורת הנגלה און סיי חסידות, מען זאל לערנען ברבים און מען זאל מחזק זיין די דרכי החסידות אין אהבת רעים. דאס איז א חלק פון די עניינים וואס מען דארף פירן זיך אין דעם ענין פון י"ט כסלו. און דאס איז דאך די לויט געבויט לויט דעם מנהג החסידים וואס זענען געוועזן אלע יארן. דערנאכדעם זאגט דער רבי נוהגין לסדר חלוקת הש"ס ועל פי הסדר המבואר באגרת הקודש דיבור המתחיל הוכח תוכיח. ביי דעם פארברענגען מאכט מען אויכעט א חלוקה פון ש"ס לויט דעם סדר ווי דער אלטער רבי. דערמאנט עס אין אגרת הקודש הוכח תוכיח דער לעצטער פרק פון תניא, און דארטן זאגט דער רבי אז מען זאל ענדיגן דעם גאנצן שס אין יעדער שטאט און אין יעדן מנין אויב עס איז שייך, און מען זאל זיך צוטיילן דעם שס, און דער רבי האט גערעדט וועגן דעם אסאך מאל, דאס איז דאך א ענין פון שניים שעשאוה, א ענין וואס אי אפשר לעשות על ידי אחד, אז מען טוט עס צוזאמען ווערט עס פאררעכנט כאילו מען האט געענדיגט גאנץ שס, איז במילא איז דאס טוט מען אום י"ט כסלו. ווייטער זאגט דער רבי בלובאוויטש משנת תרס"ג ואילך היו מסדרין חלוקת הש"ס כ"ד טבת. אין לובאוויטש פון תרס"ג און ווייטער פלעגט מען צוטיילן דעם ש"ס כ"ד טבת, יום ההילולא של רבינו הזקן, וואס דאס איז דער יארצייט פונעם אלטן רעבן, מפני אפס הפנאי בי"ט כסלו, דערפאר וואס י"ט כסלו איז נישט געוועזן גענוג צייט מיט די חגיגות פון י"ט כסלו אז מען זאל אויכעט צוטיילן דעם ש"ס. איז כדאי צו דערמאנען אז פארוואס דערמאנט ער דא תרס"ג, ווייל תרס"ג איז געוועזן דער ערשטער יאר נאכדעם וואס דער רבי רש"ב האט אין תרס"ב וואס ער איז נישט געווען אין לובאוויטש האט ער דאך געשיקט דעם באוואוסטן בריוו וואס דארטן האט ער געלאזט וויסן אז י"ט כסלו איז ראש השנה לחסידות און דאס האט דאך געמאכט א מורא'דיגן רושם אויף דעם עולם און במילא דער פארברענגען דעם נעקסטן יאר איז געוועזן גאר א געהויבענער פארברענגען, די שמחה איז געוועזן אזוי געוואלדיג אז מען האט נישט געקענט אפגעבן זיך מיט צוטיילן דעם ש"ס, במילא האט מען אפגעשטופט דעם צוטיילן דעם ש"ס צו כ"ד טבת, אבער דער סיום האט מען אלעמאל געמאכט י"ט כסלו. על כל פנים, עס איז כדאי צו באמערקן אז אין תשי"ג האט דער רבי איינגעפירט אז מען זאל צוריק איינשטעלן דעם סדר פון צוטיילן דעם ש"ס, אז מען זאל דאס צוטיילן י"ט כסלו, און אזוי איז דער סדר היינט.